pungo ti ta le Imo ichol lag du pon la hit bete tiempo. I do la le no he stop man. le saka group na tlang te helai tlong koma hei tuna tlai chok an edon me kan ni a hei choi cha om to le mai hela mi kan lama sanga an satui hi helai satui do that maya aya ar satui ani Moya. ei Moya. tangwal ming moya Kin pe thote me dia. kan da zelanga la zut potang Lungleng chu me thiam hei tangwal ro tlonga lungleng min khethiam ro utia choi turin in bot sai ka che thei lo ni. me kan ni tian tangwal zo nun pu zo nun puya tangwal kan ti ji a hei zuala ani hi holrok ka kan ho tu pa holrok mang thiam tu pa ni zuala sola so secretary nu na ani a hei pu ha mo ete moro cho hi kala la chiang lo ka dwai lai cho hi du du non la le zung zung ula tha o me cho kha khan ei la mo sa te kha on pa tol de po khan ei tam ya ila poi om lo ve hi pu bi ka te kan di tang ani nom don ko mai ro khol hian tumli tunga kan chuak toy saka group te hi cho nei tun tummi top lam pang te ni to wangin ar sa te kanan king chuan khi lam tlong tui lam pang khin la leila hi tlong ral nei tlong kambel enia tlong kanan la kol le so along le ani kha ti kan boy milu ka bel hi la lang velo milu lak velo te to na mi hi isa ka group leader sang hi paruk amin ni RSL justima han ten veng chumo tahang korom tel ve ang long ome le tura tlangwal ven tlongan trong trai la min ban success tho me helai kan na tam na hian to nei du to lo kang tua trong trai zo chi a yo chon ei don sang sanga tumbu te thuk puma hei kai tura kha milo zo de ula a tha ome hei tlangwal ven tlonga ani hi tuna tong trai zo che kha ni a tu ma tang to KTP milo huai char to thin ania KTP chet ber tumpu a KTP huai tu OB lo ni thin to ani a hei he tangwal vo bi ka ani boka chu chuan hei hemi te pani hi an chunga kan lom em a etian no pangte minan howa ani zara hian tian isaka group po thlom takin kan kal theya ani min ho na zara tian kan han kal ve khram ni a lo bom hle a tin isaka nu pui lom sang ini lom sang group kan ni lowa isaka group kan ni thika nu redonia nun sang te siam pui te ani nu na tui hat tam ni hei in bot tungak moya ania pubi ka tangwal bi ka jok zuala kan la zel photanga chon kai ve ang tluanga zonun puya iro bi le pto ngoro no kon lo ni hele zaute a kala ve phot don chelok ei moya ma ve na bk adikem